chicos, hoy vamos a mezclar este slime gigante que le mostré en el otro video, que es de 3 colores y es de un tarro, un bat. Miren ese color. O sea, en la cámara no sé por qué no se ve bien, pero es muy lindo el color. Así que vamos a mezclar. Vamos a mezclar esto. Les cuento que va a dar una pena. No lo puedo creer. ¿Pueden creer que es esto? Ni ganas tengo de mezclar. Ok, aunque no quiera, tengo que mezclar, porque si no se me va a pudrir. Es algo que nadie quiere. ¿de qué manera? Otra cosa es que lo parta. Ok, lo separé en 3. Porque me da mucha pena juntar estos colores. Es que me encanta el rosado, literal. Está muy lindo. Como que es como el de agua, ¿ok? No es como el normal. Usted no, bueno, está bien, también se hizo. Este fue el que tuvo un poco de los dos, pero bueno. Volvió el 10 y está el 10. ¡Está perfecto, papu! Viejitos, los de la academia somos así, podemos estar heridos, pero resurgimos como leones y sin la ayuda de nadie. Bueno, este es su color del rosa. ¿Fuertes como leones sin la ayuda de nadie? Lo que tiene que ver acá que volvió la saeta, volvió el mago. No sé por qué acá se ve mucho más flores y se ve como que pastel. Todos los arqueros, porque Es muy flor, pero no sé por qué acá. Este es el lila, violeta. Que me encanta porque no se mezcló. Y este que fue el que más se mezcló era un amarillo flúor. No sé por qué acá se ve así. ¡Qué cámara! ¡Qué cómodo! ¡Qué cómodo! Y lo voy a poder jugar para el último partido. Y encima le di un excelente pase a un pelotucho que la roba. Bueno, si quieren que lo mezcle en otro video. Bueno, capaz que lo mezcle ahora, pero por ahora no. Like si quieren que lo mezcle de verdad. O comenten o algo. Pero bye. Recuerden que pueden comentar en TikTok si quieren que saluden en los videos. Así que tengo una sorpresita. Bye. Le cocino una comida rica que ustedes saben que mamá